Rot. Rot long winim gutpela laip. Buddha bin raitim dispela sutta o skul long marimari na lav, long soim rot bilong yumi long winim gutpela laip na amamas. Em bin raitim olsem, sapos husat i save long gutpela pasin na pis, bai i bihainim dispela. Sapos yu bihainim gutpela pasin na pis, bai yu winim bikpela amamas na gutpela laip. So gutpela pasin na pis bai i kam bek long yu, sapos yu wokim long narapela. Bai wokim sindaun bilong yu gutpela, insait long ples i gutpela, wantaim ol poroman i gutpela. So yu laikim gutpela laip, bai yu bihainim gutpela pasin na pis. Na yu mas bihainim dispela. Em i mas strong na stret. Yu mas stap strong. Yu no ken wanpela man long olsem guria guria nabaut, na wanem kain samting i kamap, bai pulim yu nabaut. Nogat, yu mas stap strong na stret. Stret olsem yu wokim gutpela. Toktok bilong em i mas klia na gut na no ken strong. Toktok i mas klia na gut. Gutpela toktok, i no ken rabis toktok nabaut. Na i no ken strong. No ken singaut kranki, swea nabaut, belhat, toktok strong. Nogat. Toktok i mas stap klia na gut na no ken strong. Em i no ken putim em o nem bilong em i go antap long narapela. Olsem, yu no ken praut, yu no ken gat tingting olsem, mi moa impoten, mi moa yet, mi rait. Olsem, yu no ken putim yumi i go antap long narapela. So em i no ken putim em o nem bilong em i go antap long narapela. Em mas amamas, na amamas long liklik tasol. Yu mas amamas. No ken kros nabaut, no ken gridi, laikim moa, laikim moa samting. Yu mas amamas long wanem samting yu gat, amamas long liklik tasol. Yu mas man bilong amamas. Amamas yu givim i go aut, amamas bai kisim i kam bek. Em i mas i no gat planti samting long wokim. Yu ken bisi, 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 bai tingting bilong yu ron paul nabaut. Yu mas no gat planti samting tumas long wokim. No ken wari long ol bilas samting. Dispela go bek long praut bilong yu. No ken bilas long kain kain samting. Long nem, long wanem samting yu putim, long wanem kain haus. Yu no ken wari long dispela bilas samting. Em mas stap isi. Em i mas stap isi. Yu mas stap isi. Sindaun gut. No ken klap klap nabaut, wari wari, sigarap sigarap. Yu stap isi. Na no gat sigarap long wanpela samting. Sigarap save pulim yumi nabaut. Sigarap long go long wanem hap, sigarap long lukim husat, sigarap long seks, sigarap long kisim samting. Yu laik kamap gutpela, yu no ken gat sigarap. Na yu mas gat gutpela na smatpela tingting. Na no ken praut. Na no ken askim long planti samting. Mi laikim dispela. Mi laikim dispela. Mi laikim narapela samting gen. Givim mi, givim mi. No ken praut na no ken askim long planti samting. Na tingting bilong yu i mas stap olsem. So insait long tingting bilong yu, olgeta taim yu bai traim putim dispela. Olgeta samting i stap laip, strong o i no strong, no ken lusim wanpela. O dispela i gat pawa, o dispela i no gat pawa, bikpela o liklik. O dispela yumi inap long lukim, na ol yumi no inap long lukim. O dispela stap klostu, o dispela stap longwe. O dispela i kamap pinis, na ol dispela i no bon yet. Olsem, mi listim olgeta samting, olgeta kain samting i stap laip, olgeta manmeri, pikinini i stap laip. Yu no ken lusim wanpela. Olgeta samting i stap laip, strong o i no strong, no ken lusim wanpela. Ol dispela i gat pawa, i no gat pawa, bikpela o liklik. Olsem, yu no ken tingim ol dispela i bosim yumi nabaut, i gat pawa insait long ples. Yu mas tingim ol dispela i no gat pawa, ol liklik pikinini, o man i no gat strongpela tingting. Tingim ol tasol. Ol dispela yumi inap long lukim, na ol yumi no inap long lukim. Olsem, ol dispela stap wantaim yumi nau, yumi ken lukim. Ol dispela go pinis, ol dispela stap nabaut, yumi no inap long lukim. Ol dispela i stap klostu, ol dispela i stap longwe. Ol dispela i kamap pinis, ol dispela i no bon yet. Olgeta samting yumi tingim. Mi laik bai olgeta i mas stap orait tasol. No ken larim wanpela giamanim narapela o hitim wanpela narapela. No ken larim wanpela kros o traim bagarapim narapela. Olsem insait long tingting bilong yu, yu mas putim, mi laik bai olgeta i mas stap orait tasol. No ken larim wanpela giamanim narapela o hitim wanpela narapela. No ken larim wanpela kros o traim bagarapim narapela. So dispela tingting i mas stap taim yu stap wantaim ol narapela insait long ples. Na i givim bikpela eksampel nau, wanem kain pasin yu mas wokim. Sapos wanpela mama i gat wanpela pikinini tasol, na save lukautim em gut tru, wankain yu mas tingim ol narapela i stap laip, na salim gutpela tingting long olgeta hap long wol. So wanpela mama, yu save lukim ol mama, taim ol i lukautim ol pikinini, i no olsem ol man, ol save raun raun nabaut, wokim olsem ol laik bilong ol. Ol pikinini save singaut long mama, mama save givim susu, save pekpek, mama save klinim as bilong em. Save krai long wanem samting, mama save helpim em. Save wokim kaikai, save tingim em olgeta taim. Ol man, yumi ol man, i no olsem, yumi no gat dispela kain marimari na tingting. Olsem, yumi mas lukim dispela pasin ol mama save wokim long ol pikinini. Na sapos wanpela mama i gat wanpela pikinini tasol, na save lukautim em gut tru, wankain yumi mas tingim ol narapela i stap laip. Wankain yumi mas tingim olgeta narapela i stap laip. I no dispela liklik pikinini tasol, yumi mas tingim ol narapela samting i stap laip. Wankain olsem dispela mama save tingim pikinini bilong em. Na salim ol gutpela tingting long olgeta hap long wol. So i no ol dispela i stap klostu long yumi. Tasol yumi salim dispela kain gutpela tingting long olgeta hap long wol. Antap antap long skai, na daunbilo inap long blu solwara. I go sait sait na fri. I no gat wanpela tingting kros o nogut wantaim em. Olsem, yu no tingim husat i stap wantaim yu nau. Yu tingim olgeta hap antap long ples graun. Yu salim ol gutpela tingting i go olgeta hap long wol, antap long skai, daunbilo long blu solwara, i go sait sait na fri. I no gat wanpela tingting kros o nogut wantaim em. Olsem, yu no ken gat liklik kros long husat i stap long wanpela hap, o wanem kain tingting i stap long wanpela hap. Dispela kain gutpela tingting i go long olgeta hap, o i go olgeta samting i stap laip. Na yu mas wokim dispela, sapos yumi sanap o wokabaut, sindaun o slip. Yu mas ai op na het klia na tingting long dispela. So dispela samting i no bilong wokim wanpela taim long wan wan yia o wan wan mun o wan wan wik o wan wan de. Em olgeta taim dispela kain tingting i mas stap insait long het bilong yumi. Sapos yumi sanap o wokabaut, sindaun o slip, yu mas ai op na het klia na tingting long dispela. Dispela em i gutpela sindaun tru ya. Olsem, sapos wanpela i no save holim pas strong ol kain kain kranki tingting, tingting bilong em i stap gutpela tasol. Em i lukluk klia tru long ol tingting bilong em. Na i no gat sigarap o laik long wanpela samting, bai em i no bon long wanpela hap nogut bihain. Olsem, sapos wanpela i no save holim pas strong ol kain kain tingting, tingim dispela. Yu save holim pas ol kain kain tingting strong? Yumi olgeta save gat dispela kain pasin. So yu mas lusim dispela kain pasin. Na tingting bilong em mas stap gutpela tasol. Em i lukluk klia tru long ol tingting. Na no gat sigarap o laik long wanpela samting. Bai em i no bon long wanpela hap nogut bihain. Olsem, yu no inap kamap. Bon olsem kamap long wanpela hap nogut bihain. Olsem wanpela samting nogut. Sapos yu bihainim dispela kain pasin, bai hau samting nogut i ken kamap long yu? Yu wokim gutpela pasin, bai gutpela pasin i kam bek. Olsem dispela skul, dispela suit long marimari lain lav, em important tru long soim yumi long wanem samting yumi ken wokim long wokim laip bilong yumi na sindaun bilong yumi i kamap gutpela. Na i gat fopela samting long pinisim gutpela insait long yumi. Bagarapim gutpela sindaun na gutpela laip bilong yumi. Wan, em sigarap long wokim planti seks. Tu, em sigarap long kisim ol dring na drag long spak. Tri, em sigarap long bihainim pasin long resis long moni, long kat, o long narapela kain ple long resis long moni. Foa, em stap wantaim ol poroman, wantaim ol husat i no save bihainim gutpela pasin. Yu stap wantaim ol poroman, o wantaim ol husat i no save bihainim ol gutpela pasin. So, yu mas lukim dispela samting. Yumi, insait long het, yu save sigarap tumas long paul nabaut, seks, spak, dring, ple kat, resis long moni, sigarap long stap wantaim ol kranki poroman, long paulim tingting bilong yumi. Em dispela fopela samting long pinisim gutpela insait. Na sapos yu pinisim gutpela insait, bai ol gutpela ausait i pinis tu. So yu mas lukaut. Yu bihainim ol dispela kain fopela samting, bai yu mas kisim hevi. Na namba wan samting long helpim wanpela long winim gutpela laip, em ol gutpela poroman. Ol no save wokim dispela kain rabis pasin yumi kolim pastaim. Na wanpela gutpela poroman, em wanpela husat i save bihainim strong gutpela pasin, praktisim gut meditation, na groim klia save. Olsem, em i husat i bihainim strong eitpela hap long gutpela rot. Olsem, em i strong long kirapim stretpela klia save. Em i lukluk klia long ron bilong ples graun. Stretpela laik long wokim. Em i gat laik, bai em i winim gutpela sindaun, gutpela amamas, winim gutpela klia save. Em i gat laik long praktis long meditation, laik long praktis long gutpela rot. Stretpela toktok. Em no givim rabis toktok, giaman, toktok baksait, toktok stil, toktok strong swea. I wokim gutpela toktok long helpim na amamasim narapela. Stretpela pasin long wokim ol samting. I no ken bagarap narapela, pait, kros, gil. I no ken pamuk nabaut, seks nabaut. Em i no ken stil. Em i no ken kisim ol drag. Em i no kisim ol dring long spak nabaut. Em i wokim gutpela pasin long wokim samting. Stretpela sindaun long rot long winim sindaun. Em i sindaun gut, bihainim gutpela pasin, na tingim famili bilong em, strongim famili, planim famili, planim haus, planim gutpela sindaun, em planim rot long winim mani, bai dispela rot long winim mani i no bagarapim ples, i no bagarapim ol narapela man, i no bagarapim ol animal. I wokim gutpela pasin long stretim sindaun bilong em. Yumi trai hat long bihainim dispela rot. I no gutpela long yumi toktok, toktok, tasol, na tingim insait long het bilong yumi. Yumi mas trai hat long praktis. Yumi toktok tasol na yu no praktis, bai wanem kain senis i ken kamap insait long laip bilong yumi? Yu mas praktis strong na bihainim dispela rot. Yu mas praktisim stretpela meditation na luksave long ron bilong tingting. Bikos sapos yumi ken luksave klia long ron bilong tingting bilong yumi, yumi ken bihainim dispela kain tingting i save helpim yumi na rausim dispela kain tingting long bagarapim yumi. Rausim dispela kain sigarap. Rausim dispela kranki tingting. Rausim ol tingting nogut, na groim ol gutpela strongpela tingting. Na helpim yu long dispela, yumi mas praktis long holim na strongim tingting long wanpela poin. So tingting i no plai plai nabaut, yumi ken kontrolim tingting bilong yumi, yumi ken putim tingting i go long wanem hap yumi laikim, bai yumi ken wokim ol dispela samting gut. So em impoten tru, yu ken praktisim dispela stretpela klia save, stretpela laik long wokim, stretpela toktok, stretpela pasin long wokim samting, stretpela sindaun na rot long winim sindaun, stretpela trai hat long bihainim dispela rot, stretpela meditation long luksave long ol wanbel tingting, stretpela praktis long holim na strongim tingting. Olsem, yu mas groim strong, na poro man wantaim husat i save wok long groim strong klia save, gutpela pasin, meditation practice. Olsem, yu mas lukim olsem wanpela gaden. Yu laik planim samting long em. Sapos yu laikim samting i gro, olsem kaukau, o jackfruit, o wanem kain samting yu planim, yu mas lukautim dispela samting. Putim wara, sapos taim bilong drai, putim graun antap long em, putim gutpela samting long em, rausim ol samting bilong gro antap long em. Yu mas wokim wankain insait long het bilong yu. Yu mas groim strong ol dispela eitpela step. Olsem, groim klia save. Klia save, em stretpela klia save, na stretpela laik long wokim. Gutpela pasin, em stretpela toktok, stretpela pasin, stretpela sindaun, na stretpela trai hat. Praktisim meditation, stretpela meditation long luksave long tingting, na stretpela praktis long strongim tingting. Dispela eitpela step em impoten tru, yu mas groim long laip bilong yu, bai yu ken kamap gutpela, sindaun gutpela, na amamas tru. Groim klia save, groim gutpela pasin, na meditation. Olsem, olgeta de yu mas groim strong tingting bilong yu, olsem. Mi laik bai yumi stap amamas, stap strong na isi. Mi laik bai lewa bilong yumi mas pulap wantaim lav, marimari na amamas wantaim ol narapela. Mi laik bai yumi sindaun gut, no gat sik, no gat hevi, no gat birua. Mi laik bai yumi no ken wokim wanpela kranki samting i ken bagarapim amamas bilong yumi. Mi laik bai yumi kamap strong moa wantaim marimari na pis. So olgeta moning, taim yu kirap, taim yu wokim liklik praktis long stretim tingting bilong yu long meditation, putim dispela tingting i go long yu, long het bilong yu. Na long taim bilong san na taim bilong nait tu, traim putim dispela kain tingting. Mi laik bai yumi stap amamas, stap strong na isi. Mi laik bai lewa bilong yumi mas pulap wantaim lav, marimari na amamas wantaim ol narapela. Mi laik bai yumi sindaun gut, no gat sik, no gat hevi, no gat birua. Mi laik bai yumi no ken wokim wanpela kranki samting i ken bagarapim amamas bilong yumi. Mi laik bai yumi kamap strong moa wantaim marimari na pis. Putim ol dispela tingting i stap insait long het bilong yu, na i stap strong. Na wokim ol toktok na pasin yu wokim i bihainim dispela.